Kayogoro. Eh, papa. Kutagiye kwishura acari ngaha mu mwaka gatondo. Kw'ishure baduhaye devoir, ndiko ndaraba amavideo muri YouTube, baduhaye devoir. None amavideo, amadevoir bayaraba ngaho muri YouTube? Ego. Mm? Ubu ibintu bisigaye vyoroshe sana, kila kintu ukeneye YouTube, pum pum pum, baca babiguha vyose. Abana bubu niho muri bijojo. Kare twebwe abavyeyi, twebwe twari twatuze ubwenge. Muri YouTube ndiko ndaraba ingene ba hackinga, how to hack, hack, yes. Umwana w'ubwenge akora nka se. Iyo YouTube burya irimwo iki se? Hari ivyigwa birimwo kamwana? Ego, nariko ndaraba ingene abazungu bahakinga. None nuzi ko abazungu badusumvye ubwenge? Nibo bafise vyinshi Imana Mwana, baha. Oya. Jewe mw'ishuri nabo wa mbere, ariko nawe ubu uzinduka wicaye. Je nari umunyabwenge. Ariko papa, je sinagututse ariko. Oya, ni ukuguhanura, si ukugutuka. Wewe izo telefone zanyu nizo zibasamaza. Jya kw'ishuri, oya, genda kw'ishuri, nyaruka, genda kw'ishuri. Ibindi navyo uraza kuza hanyuma, genda. Abana b'ubu ba Salama grand frère. Namahoro cyane. Sasa ndakubona. Tandare tandare ya. Bonjour papa. Nawe siga wicara kuri ya ntebe yanje. Ndakubona papa. Bite bite, Kayogoro? Asa namahoro kweri, mvuye kw'ishure. Uno munsi nize indome nyinshi. Ubu mfise nyinshi mu Barira. mutwe. Yego mwana. Kandi n'ibiharuro navyize. Hajya kw'ishuri umwarimu aratwigisha neza, akadufata neza, akaturirimbira. Aho ni. Iretandare iretandare. Umwigisha arabitayeho. Yo, ameze neza cane, nakabikiwe, aratwigisha ibiharuro. Mbe papa, we ndakubaze. Yego. Ndakubaze kandi rero arambwiye ngo ufise ubwenge bwinshi. Yo, cane je nabo wa mbere mw'ishuri. Nawe None ufise ubwenge bwinshi cane. Oya, ego, ndakubaze. Rimwe guteranya rimwe bingana bingahe? Ni kabiri. Nawe papa kirakunaniye. Iyo kabiri none nk'ubu wewe wibuka ko igihe wamubwira mama ati ubu ko tubaye umwe, urumva ko tugize mariage, ngo tubaye umwe, urumva muri ya video imwe ya mariage ngo tubaye umwe. None wumva ufashe rimwe umugabo n'umugore baca baba umwe. None uvyumva? Yego. Ariko rero urya umwe w'umugore bisa bivana n'indi point virgule urumva Usigaye ari rya uzi caba trois. Urumva ariko papa, wowe ubu usigaye uri kirofa sana, ngo igana kabiri, iyo kabiri sibyo. Ubu rero ubusaza bwamfashe. Ibyo sibyo, iyo nyishu siyo. Bingana bitatu. Gute? Wewe ushize ko mama muca muba umwe, kwanza ni babiri na bitatu, urumva kuko hajya urumva uca ushirako addition. Urumva hajya mama, aba mama kenshi baradisiyona. Baradisiyona ukuntu hajya nushaka kubimenya, usanga ibintu hariya atari ari mwake oh, kabaca ko hariya bariko baradisiyona. Ico giharuro umenga kiragoye kabisa. Ego kweli papa. None papa, waja mu nzu kwanza ukama amazi yo kunywa, ko noba Ego mwana, nda Muhogo. ha abana Ega nanjye ndazi urarushe. narushe. Ndazi urarushe kweli, ndazi urarushe. Ego. Ndaje Yewe mwana, mukama we. ndakuzaniye. Urabona hajya gutuma papa wa amazi yo kunywa ni kubera aragomba nwenge mukuru ibyo arimo urazi. Burya abagore barabakira ko uwundi muntu agira gatatu. Ni cya kigabo nasanze hariya. Kigiye kigabo ariko kirimo kiramutongoza papa n'akazi amakigira umunyabwenge. Abagabo mwebwe muragabo.